Ma'am. Rodeline Sumbong, sir. Pila edad mo? 24. Taga diin ka? Taga Nilasana din ako. Di sa Lusingan? Baklayan. Saan ka pa ikaw ang maid ni Claire Oo. Dirgos? Saan ka pa nagsulod siya? Sang Sunday lang, sir, ginsugat ya ako sa may tagbak. Kaya Paano ka nakasulod sa iya? ginpatigayon ako ni ng Cheche Alsunado. Ne? Alsunado. Sino- Cheche sino- Alsunado. sino Daw siya? siya na bala, sir, ang agent nga nga gapangita sa mga sa mga timbang sa sulod ng kabalay. Na amo na tapos daw naka-first na ako sa iya, pangain ako bulig amo to ang ginubrahan ko sa kansilayan sang ligad. Di amo to. Kaya Chena? Oo, kay Gipatigayan niya ka sa taga-kansilayan? Oo, okay. Gimaras? Hindi, Dumangas. Dumangas, okay. Di amo man lang to tapos, sir. Di ka rin ka to? Kay Damo sila, sir, sa isa ka balay. Okay man nga tayo hay, pero yun daw ginaano lang ko bala kasunod gid ka kami mga bata mo. Ano apelyido to? Sir? Ano apelyido sa ginubrahan? Katwiran, sir. Ha? Katwiran. Katwiran. Anong ngalan sa mo to? Sa kansilayan? Si Engineer Ronnie Rolly Katwiran. Oh. Okay. Pila ka lang to ka bulan? Wala, sir, manog 2 weeks. 2 weeks lang ako tabla, sir. 2 weeks lang to? Oo. Di ipit kayo kato sa ni-check dito? Oo. Okay. Patapos, Amo to, sir, tapos pagkatapos kanang saan ka lang to by the way? Sa Dumangas? Saan ka lang to? Anong nga bulan to? October, mambalas. October sila. October, September. Wala Okay. ako Nakalasig siya kasi dato pag... Oo, sir. Nagano man ako nga mahalin ako bala. Pagkatapos? Tapos pagka nag-chat ako kay ng Cheche nga kung may available pa sa bala nga pwede patigayon sa akon. Hambal ginpasahan niya lang ako sang pinapan ko lang nga sa may through messenger lang si ang ngalan ko, edad kag ang number. Tapos pagka pilahan sang days nag-text na sa ako, nag-message si nang Claire, pero wala ko pa siya unang-una makilala mo, hambalya, nag-message sa ako niya, "Hi, Miss, ikaw yung patigayon ni Miss Che." Amo na bala, nag-amo lang siya. Okay. Tapos, amo na to, sir, hambal ko, "Oo, ma'am." Tapos nag-hambal ko sa iya, "Tawag ka lang, ma'am, kay wala ako load." Wala ako pantawag bala, nag-amo ko na. Tapos, amo na to, sir, tapos daw, pira naman ng ka-days nga. Saan ka nagkasunod kay Claire? Ng Claire, sang 24 lang gito Sa 24 lang gito hapon. Sunday. Okay. Amo lang gito, sir. Tapos paghalin namon to sa may ang aga na nag-message siya sa akon aga or daw daw nagligad na palang adlaw. Okay. Nag-message siya akon nga hambal nagmangkot kasi yamba ko nang di na ko Ano na siya? Saan na siya? Natabo. Ano message mo? 20, ano na? Kasi nagligan lang adlaw, sir. Okay lang gito Okay. Sige. Okay. Oo. Nag-message ako sa iya. Hamba ko nang makasano ako ma-start. Nagamo ko na pala. Tapos hambalya Sunday, okay ka? Amo na. Tapos hamba ko okay nang nagamo ko na. Tapos namangkot ako kung bala oras. Hambalya 2 or 3 PM ga sa tagbak. Sugaton ta ikaw. 2 or 3 PM. Oo. So sila nga oras sa Domingo, pitsa 4. 24. Nakita na ikaw sa tagbang? Wala pa, sir. Okay. Bali, ang nga na antes nga nagkadto sila, namangkot di ba na ako hapit na na ako sa may tagbak. Nag-message siya, balya din kalapit. Bali gid hamba ko, "Ma'am, ari ko sa may tagbak terminal sa parkingan sang jeep kag L3." So mga ito nakasunod ka na sa nag-umpisa na dayon? Oo. Diin ka mo dayon na diretso? Pag sugat sa akon past 4:30 sang hapon. Domingo na ha? Domingo? Oo, Domingo, sir. Okay. Pitsa 24. Nagpauton kami. Okay. Sino ang pod niyo? Si nang Claire, ang miga, yung taga-Tigbawan. Sino na siya? Wala ko ka gid, sir. Oo. Wala ko kakilala. Tapos Mag-mention nga si Ems, sino? Buhay ko, sir, kay girl, kag day, ginatawag yun, sir mo. Okay. So, pinaka mo sa studio sa Rakyan? 4, pati ang bata. Okay. Bali, si nang Claire sa driver seat, ako sa front seat, si girl na sa may tuo siya. Wala siya. Tapos gisabak siya, si Cassie kay tulog. Sino si Kati? Ang bata. Okay, ang apat ito ay bata. Okay. Kundi, wala akong mga diretso sa kwan, wala akong mga diretso sa Dika. Wala, sir. Naghapit pa kami sa may uton. Kay nagamuno sinang Claire nga
kumanyakon bala. Di ka mo sa auto na diretso? Sa una-una, nagkadto kami sa may Sunrise. Okay. Sunrise Beach Resort na nabla, sir. Ano na siya, ano oras na baluan mo? Mga past 5 naman, sir. 5 or manog 6. Okay, pero tali, auto na kumanda diretso, Sunrise, tapos... Oo. Tapos, pag sulod naman to sa may Sunrise, nag-CR la si ng Claire. Pag CR ng Claire na magungkot sa may counter, kung pwede pa black order, tihambal sang babae, kabantay sa counter. Wala naman kay, kung weekdays, hasta lang kami 5, kung weekends, hasta kami 5:30. Auto lang ka muna diretso? Oo. Okay. Pag halin naman sa may Sunrise, nagbalik kami sa may Paddy Beach Resort na dabla, sir. Tapos dito na ang pag-entrance namon, una-una na pag ano namon nga gapasulod may tanod na nga lalaki nga kataon pa. So apat magyapon ka mo? Oo, apat magyapon kami Puro ka sulod sa babae? lakyan. Oo. Okay. Apat So, kami sulod sa lakyan. auto, basta auto din. Oo. Ano oras ka makabalik sa, nakabalik to sa Dika? Past 8 na, sir, past 8. Alas 8 na sa gabi? Oo. Pag abot dito sa Dika, sa balay ni Claire, ano da yun? Pag sulod namon una-una nanaog si nang Claire kay syempre buksan niya ang gate. Ti ako ginkuha ko pa ang madalalo namon yung mga TL ka manok, nga halin sa ginkanan Manila tapos pamaros. Tapos may sinumakan kag ang bag ko kaging kongkong ko si kay bata ang bata ya. Nag-amo na. Ti pag sulod niya nga na-open niya na ang gate. Okay, nagsulod ako tapos ginsindiha, ginpaon niya bala ang suga nga daw LED na sa may sa may balkon, sa may ginastakan niya kang RTW Tapos pag sulod namon, nagdiretso sa may kusina. Pag diretso ako sa kusina, naghamal si nang Claire nga ga diri ka lang danay ho kay ganirapta pa man ang akon nga stocks. Okay. Tema ko okay nang wala gid problema, nagamo ko na. Tapos pagbutang ko sang bag nang himos ko dayon sang sang mga pagkaon sa babaw lamisa. Kay pang sulod ko na sa ref. So 8 o'clock na sa gabi, Domingo, sa 24. Okay. Tapos pagka nagahimos ako sa may lamisa, si nang Claire kag si Cassie, gampang si bata ya sang tablet. Sino si Cassie? Ang bata ya. Okay, I'm 4 years old. Ang bata ya gampang sang tablet, si nang Claire ga sang cellphone, ga kun sino man da ang Tapos pagkadugay-dugay nga nagsulod na ako sa ref, kung mga pagkaon, may ginhugasan lang ako nga mga ginbutangan bala sang pagkaon, hay ang mga pagkaon sulod ko sa may Tupperware mo. Tapos pagka sulod ko, nagdiretso ako sa iya, namangkot ako. Why gid ako nagsulod di sa kwarto daw, nagtamwa lang ako bala. Hambal ko nang tisin o masibin kay Cassie. Hambal ko, hambalya, ikaw lang biga kay nakapuy ako ka-drive. Tapos pagka nagtindog siya, nagsaylo sa sofa. Pag saylo ya sa sofa, amo naman to, hambal ko, okay nang amo tong ko naman, ginhulat-hulat ko lang nga ya bala si Cassie, ginano ko man si Cassie ay. Kasulod sa kwarto, ano ang iyang nakita mong iyang carpet anong color? Wala gid kasi kay dulom kita ang kwarto mo. Dulom ang kwarto, bali ang nakita ko gid una, ang cellphone ng Claire nga gasiga, kag ang bayo yang nga puti, tapos ang kama ya lang nga pink. Ga puti sa bayo? Oo, nakaputi na siya nga daw above dani nga dress. Tapos may short na sa balaan nga itom sa sulod. Ang cycling? Hindi, sir, short kita na nga daw high waist, high waist na short. Yan basta itom. Dayon. Tamo ta dayon pagka dugay-dugay nagpungko sa may sa may sofa, pagpungko sa sofa. Amo na tong ginmangkot ko sa liwat bala. Ang maputi nang sinamasilbi na lang kay Cassie. Kay ginubahan niya na sang diaper si Cassie, ginadugsing niya man. Amati ako na lang ga, nagamo na lang sa bala, okay na tulog ka na lang to. Kaya mo to tapos pagka dugay-dugay nagmuna ako kay nakita kong pertahan sa main door bukas kag sa gate. Amo ko nang i-lock ta ni, ambala hindi lang ga. Tigin pabayan ko nga gabukas ang pertahan ng balasir sa main door bukas. Hindi na sila kaya nakaparking? Sa may tupad sang garahe, sa sagwa sang garahe, sa kilid sang dalan. Sa kilidalan? Oo, kilidalan. Okay. Sa may tupad, balasang may balunggay nila sa poste. Ayun, na, dira. Ang iya pertahan katubang sa pertahan sa rakyat katubang sa pertahan sang man sang balay. Oo, diyan man sir. Okay. Tapos amo to sir pagka dugi-duga nang muno siya muna tunggin muna ya balang okay na ga tulog ka na lang to. Kaya ako na lang ko na siya na lang ko na masibin kay Cassie mo. Pagka dugi-dugay nga daw gapatuyo ako, nakita ko siya nga gipasigay ang suga sa may closet kay ga reflect ang suga sa may CR sa likod mo. Kay jealousy man lang nada tapos bukas man ang sa babaw. Tapos na batian ko nga may tubig bala nga gaano sa CR, ngin sibinan niya gid man si Cassie kay pagkaga ang bayo sa bata lain na mo. Okay.
Amo naman to sir, tapos pagka banda 5 AM. Sa pagkita mo sa iyan kasibin kay sa bata niya, ano yung bayo niya? Wala ko makita siya sir, kay sa kusina ako gatulog balaan, ti sila sa CR. Kaya kita ang balang kasibin sa iya? Hindi, batian mo sir nga Okay, kasi okay, sa CR sa balat, Okay, gaano ang tapos. tubig na. Tapos amo to pagka banda 5:30 nagbugtaw ako 5:30 AM. Monday. Lunes, Mm-mm. 25 ko. Okay. Bugtaw mo. Pagbugtaw ko, amo na to sir nga nagpanglimpyo na ako nang nilhig ako. Ay ako anay nagsulod sa kwarto kay sirado. Okay. Nanilhig na ako ng trapo ako sa may TV yan ladila bala. Tapos ano ko nga ginmapan ko bala ginhakwat ko ang mga carpet nga ginaanhan ni Cassie da sa may ilang tubang TV. Tapos yun pang tayo ko ang ang hipid lang balagin hipid nga hindi tigam-gamo kon Ang bata sa rin sa nagatulog, tulog. sa kay mama ya sa may okay. kwarto ni mama ya ang upo na da sila mo. Okay, tapos. Di pagkadugay-dugay mga banda 6:30 or 6:40 nagbugtaw si Cassie. Nagdalagan gulpi sa ako, nakibot gani ako, igatalikod ako, tapos naghambal si Cassie, where is mommy? Gamamo na si Cassie. Temo na to dayon, ginpangita ko na sa may sulod. Mako nang din nang ginapangita ka ni Cassie, nagamo ko na bala sir. Pero tapos pag ang blind bala sa may sa may bintana nila na da, ginpasaka ko. Nakita kibot ako nga ang salakyan ng clear wala na. Tapos pag open ko sang pertahan, hindi lock. Tapos ang sa may gate nila, daw nasabit ang bala ang kandado sa may masira lang ang gate pero why lock, hindi lock. Okay, tapos. Amo lang gito sir. Tapos pagka nga to natingalaman ako kay hambal ko naghambal sinang Claire nga hindi danay pagibilin sa akon si Cassie. Kay syempre maguhan ang bata kay bag-o pa lang ako mo. Amo na to lang natingala ko sir. Tapos pagka oro adlawon mga 6 or 7 basta dyan lang sir hindi man maglapaw sa naman tagparamahaw man nagmuno ako nga isip ay haba ko hala may ko gali maluto ako sa sudan kag matigang ako. Tapos pagka ko nag-text ako sa iya gin-on ko ang stove hindi ako kabalo gali hay pag nag-text ako sa iya ba ko nang daw ginakulbaan ko ka stove hay ba ko basi bala kun tapos pagka dugay-dugay naman ako sa iya nga okay na kay kailangan gali sindihan mo pa kang lighter ang stove para magsiga mo. Temo naman lang to. Tapos kapamangkot lang ang bata, where is mommy? Tihambal ko ga ubraga. Mommy is in the work. Kamuk ako na. Tiyan mo lang na sir ko man sir. Kay why na gid ako ti idea kita nang mo kay kung may man sa sulod kang kwarto tani gani rapta kita na sir ti hipid man. Why man ti sa sulod sang kwarto. Lapta ang limpyo nahimos man ang ulunan pero ang comforter lang mo lang na sa dalom nahulog lang. Samtang sa cellphone niya gatawag siya o kung ga-text lang. Ga-text lang gid sir. Tapos amo lang to natingalahan ko kay kung twice ako mag-text sa iya ga-reply na sa dayon mo. Twice or first yung message ka-reply gina sa map mo kay ga-reply sinang clear ha. Saan ka nag-text sa iya? Sang Lunes. Hindi naka-reply sa saan ka amo lang tong last naman nga reply na pag sugat sa akon. Amo lang gid na. Oo, amo lang gid na pag last naman nga text na nga reply gid siya. Okay. Sa sunod sa malay sang pag-abot mo na ha, Domingo na iya kati Domingo ka na gin-hire mo. May nakasugid abida. Ako may nagkadto na sa balay niya. Wala gid sir, wala gid tawo kay lock ang balay mo. Pag abot ginamon halin sa uton, lock gid ang balay, wala gid sang mga tawo. Balaan ko gid na kon may tawo kay syempre kagamay man ang kabalay mo, makit-an mo gid na. Okay, ano nang balay niya? Gaiping lang sa balay mga iban? Oo sir, dikit-dikit. Dikit-dikit lang. Oo, Babaw dalo? Hindi, yung first floor lang. Okay. Pero may extension sa mga kusina lang, nagpagamay man. Ang ang carpet, anong kolor? Ang iya nga carpet? Ang carpet siya sa kwarto, wala ako kita, sir. Wala kita, sir. Wala, pero ang sasagwa dyan sa tubang ka TV, green at nga daw, basta ang yaman ka, pambata man nga, umulong din na. Ang sa tubang TV nga, dormat? Lapad na sa sir, katama. Lapad. Green. Daw green, nasa basta iyaman sa pambata, may mga slide. Tapos, ang iya nga, comforter, sang... Stripe nga green nga may puti. Amo lang itong nakita ko pagkagaw, sir. Stripe nga green. Nga may puti. Pero ang comforter. May lusyaw nga green. Tapos duga matamat la siri, sir. Halin nga. Dumabulak-bulak. Hindi man, sir. Hindi man. Green lang gid saya. Tapos sa may foam sa nga daw. Saan mo na siya nakita?
Kuan nga na. Ang Comforter. ha. Aga na sir. Ha. Pagwa na ni Cassie sa may kwarto, ano ko pagani, hambal ko, kuha ko ang comforter, butang ko na lang sa may kama, kay hambal siya, no, don't touch that, muna si Cassie, tiway ko lang tagdog sir eh. Pero ang ginambal mo na green nga doormat. Ang sa may tubang na ya sa TV, sir, lapad, ginasaya pa. Ara sa sir, ara, tanan na da sa tubang kang TV, kay ginaligid-ligidan na da sang bata mo. Okay. Sabi ka sugid sa imo nga may kanto ng ibang tao sa balay. Wala man sir, wala man siya tigin hambal. Basta ang nakita ko lang, bagok pa lang abi. Basta may nakita lang ko may gina-message lang siya muna, pero wala gid ako kilala ko sino bala kay. Sa pagtulog niya ano ang yabayo? Nakahigda sa may kwarto, pero nagbangon siya to sir nang hambal ko la sa imo. Naka-white siya nga above the knee, nga daw dress, pero may shorts nga itom sa sulod. Kaya nakita ko tong itom yung short white nga dress dini daw pang tulog. Naman sir kay pang lakat yung amo na suksok ya halin. Okay, tapos naka-short sa sang itom. Oo. Amo na ang iya nga nasuksok. Saan makita mo na sa gabi nga to? Sa gabi. Okay. So pagkaaga 5:30 nakita mo nanto nga daw abri na ang balay. Abri na hindi na tilak sir. Para banda na to 6 sir, kay nagbugtaw ang bata pag nangita kay mga miya mo ti amo na to pag lantaw ko na kung ano bala nga wala na ang salakyan, tapos pag open ko wala naman na lock, hindi lock ang ang main door, ang gate hindi man ti kun mga lock gid ang padlock ya bala dagit sa biit lang gid nga hindi lang buksan. Saan ka nakasulod sa kwarto niya? Sang aga na sir, pag bugtaw tapos bugtaw ni Cassie. Nakasulod ka sa kwarto niya? Ano ang nakita mo sa kwarto? Wala naman sir, garap. Amo na to ganyan hambal ko sa imo nga ang comforter, yung green, amo man lang na ang sa dalong. Ngaging pulot ko pag balik ko sa kama, pero hambal ni Cassie. No, don't touch that. Gamo na bala siya. Nahulog na ang comforter na? No, pero nakasablay sa may ano lang sir. Okay, hindi ko totally nahulog. May bilin nga gamay sa may kama ya. Okay. Ano pag nakita mo sa kwarto? Ang iya nga carpet, anong ko? Wala sa carpet sa sulod, sir. Why carpet? Wala. Okay. Girl napta? Why man, sir? Hipid man ang kwarto. Kaya mahambal mo lang ang girl napta. Kung gagir na mo, why? Hipid ang sulod kwarto. Wala kagit siya nakita. Why na sa tuman sa kagahon na nga daw ginamo, no? Wala man, sir. Why man? Wala kita ko kabatsa kaya mura ba lang hambal nila nga patay ko tulugon kaya syempre kasi sobrang man kakapoy nga biyahe ka man halindaan sa sa balay sa living partner ko tapos nagmotor man kami pabagabante. Sa dingding sa sulod sa kwarto nakita mo? Sir? Sa dingding sa sulod sa kwarto ni Claire? Puti man sir. Puti? May nakitaan ka nga daw mga kunabi nga mga mansa sa daw bunga pula daw kanduda abi nga dugo ano? Wala man sir, wala. Wala man gid ako gano sa may dingding niya mo basta sa may lang sa may gani na sa may sa logya lang mga daw yabok na blahig ko sa TL nga gin bagnos bala nga nagdikit na sa may sa may amo man yang iya nga tile sa sulod sa kwarto. Amo lang gid ang nakita ko. Tapos amo na to ginanhan ko na umpisa ko ng panglimpyo. Panghimos ko na. Si Cassie gitanaw mo ng tablet dira man sa may balkon. Sa may ang ambal tiya ni Claire nga kagabi na napamangkot ikaw si Gina ang gamay-gamay ito bayo la nga upod mo kuno si Kwan, upod mo kuno sang Domingo si Ems. Daw mura basta girl lang gito sir, may upod kami ang babae nga taga Tigbawan. Tigbawan? Oo. Ano tsura yun naman? Daw, niwangon siya, pareho kami kataas, mga 5'2" ang height sir. Tapos, taga-abaga lang ang buhok, tapos medyo wavy nga daw, may lugom-lugoman nga samo, nga blonde bala na. Ano lang yun sir? Tiyambal ni Ems, kung si Ems man to ang ginatumod mo, why siya kuno kaupod, ang Domingo? But sir, basta ang itsura lang gid ay gid ako kilala kangalan sir mo, pero identify ko na sa picture, kagi may gipakita sa akon si sir kagabi. Akagina mga banda 12 or 1 to. Basta 12 mga dira-dira sir, akagina lang. Sa picture tina-identify ko pero long hair pa siya ya. Si Ems. Ang tong upod ko, ambot mo si Ems gid man tong ngalan, pero why gid ako basta pa na girl. Girl lang edad. Mga line of 2 man sir, hindi lang maglampuwas, siguro 30. Line of 2. Okay, isa nga ba mga wala ka gid ka wala agad ka batsyag pagwa ni Claire sa wala agad sir. Paid open. Sa di ka tulog ako? Sa kusina sir.
Bali ang uluhan ko sa may edge ng ano, sa dingding, sa may So, mo na panawag kayo sa phone ninyo, nga hambal to ni isang tiya niya, kapi interview na mo, nga si Ems ko, no? Yung tawagan sa utod ni... Yung tawagan sa utod ni Claire. Why sa kano ka upon? Hindi man to si Ems Guro, sir. Basta na identify ko na ang tsura sa babae mo. Pero taga-Tigbawan siya. Taga-Tigbawan ang babae. Kaya gin-drop naman siya ni nang Claire dyan sa may Sagwa Kapadi na mabantay siya sa salakyan, Tigbawan. Sa jeep sila, apon sa salakyan, anong istoryahan nila? Wala man, sir. Party man lang to sa mga hugot-hugot, party sa mga lagawan. Kaya nagmangkot sinang Claire sa akong damo, kaman gali na balaan nga lagawan nga. Ambal ko huon ng balya. Huon namin na kay every weekend bala, galagaw sila ko no, gamo na. Bako kay nang may mga sa Happy Farm, ganito ginamuno ko sa iya, may mga sa Nuevo man dyan nga. Nakakadto ka mo sa Happy Farm ba? Oo, nakakadto na ko. Sa dito sa may kwan, sa may Nilusina? Hindi, na sir, napututan na ang Happy Farm mo. Oh, okay. Sa Hariraya, ano na? Hiraya Farm, kakadto ka mo to? Hindi, wala ako kapod sa ila. Sila lang yung tatlo. Sino mo tatlo? Tong friend yang taga Tigbawan, sinang Claire, kag ang bata. Okay. Amo lang ito. Kay temprano pa to sila yung nagkadto to mo. Nagmudong ka ni sinang Claire sa nagmukot ako kay nang Claire. Makunang din ka mo naghalin na ang bali sa Hiraya. Mako ay sa Lucena, gali ka mahalin. Taga Lucena, ginman ko mo. Ang bali ay tani ka ginhapi, ginagyan ka na lang namon. Ang bako wala, hindi man ko sa may Lucena, subong nang. Naghalin kay hidto man ko sa may Nuevo. Pero isa rin lang, diba? Anong wala gid ako nabatian. Amo man lang ran, mga hugot-hugot man lang, man nakamove on na sa. Amo na pala. Ay ipang-delete na to kuno kay basit makita ni sinuto, wala na ko ka May nakamuno, may nabatian ikaw istorya parte sa mga boyfriend or ano? Amo to gani sir, may naman sa nagmuno man lang siya i-delete na lang to ang mga hugot-hugot niya to sa kung nagmuno pag gani ang friend yung babae nga naka-folder man to, hindi man to kuno makita. Nagamo lang na sa balati. Why man ko gano sa ila kay ila naman na iya personal nga gid mo. Ibang delete ang hugot-hugot nga naka-move on na siya. Amo na. Mo man lang taon nabatian ko sa ila sulod sa lakyan. Tapos amo naman to istorya nga maglagaw bala. Gusto ya every weekend galagaw siya. Istorya sa parte sa daw may nagahingabot sa iya kon. Wala man may ko mga sir kay amo nanto abi na ba kayo pang delete tong mga message nga to? Amo man nato siya na ko nabatian ko ganyan sa folder man to ko nang hugot-hugot nga to pang delete na basi makakita ko no. Tapos nagmuno man to ang babae nga hindi man to nang kay sa office man to ang computer nagamo lang na bala ang babae nga friend niya. Tapos ang nanhan ko lang sir kay gakaon ko mi sa may padi. Bali tapos na kami kaon sir pagtapos ng kaon, istorya sila sa friend niya nga na, akong ginsunod ko ang bata, kaya syempre obligasyon ko mong bantayan ang bata sa kilid sang baybay, galakat sa may karsada. Sa ano may nang nabatian mo sa istorya nila? Wala man sir, kaya syempre layo na mo. Okay. Sila lang nga duha, istorya ka, seryoso, gid bala. Di wala man ako, ron kay ginasunod ko si Cassie ang bata, na niya nasunod ko. Nakita mo ang bayo ni Claire sa sapuan? Wala sir, wala ako kita. Basta puti siya sa makita mo sa gabi. Oo, last ko kita siya naka-dress sa puti. Pero ang bayo yang ato natingala gid ako nagmuno ako ay nag-ilis-gilis ng Claire kay ginlabahan ko to sa Monday. Monday o Tuesday ti aga. Monday Tuesday siya aga, di ba Domingo parang ginkuan, Oo, naman sir subong? Wednesday na subong. Tuesday ti aga nang laba ako. Kaya mo to nakita ko nga, ay hamba ko ay nag-ilis-gilis ng Claire. Ano nga bayo ang ginatungod mo? Ang puti nga to sir, ang last ko nga nakita sa iya, ang puti. Giblabahan mo to? Oo, nang laba. Wala man ti higo ko nung sir Okay. Wala man ti mga higo-higo ko nga mo to siya nakita mo sa gabi. Nga puti niya, gilabahan mo yan pagka-aga? Okay, dito na sa laundry basket. Dito sa sagwa, sa may washing, tupad yung washing. Dito na ti wala man ti iba nga stay no sir. Ang man lang to limpyo, may ganigin kasuan ko lang to gani yung mga niya, kay way man ti higko. Ang man lang to ang last kong gid. Tapos amo to sa gabi may nagpanawag dito kami ni Cassie sa kusina kay dito. Ano oras na ang gabi? Ano nga daw na? Sang Martes na sir. May kapanawag? Panawag kay sino? Sa amon, sa balay. May telepono ka mo? Hindi sir, tagbalay ka muna sa Okay. balay.
Ti dito ko sa kusina, mo to nagama ko dali lang nong, nagama ko na. Tapos pagka gwa ko, nagmuno siya. Ang balya, may amo man yung balay ni Claire nga Jerkos. Ang bal ko, oo sir. Ang balya wala kagid idea na tabo. Ang bal ko nga no sir how? Tiyan mo na to sir Sang ito. ano na siya? Sang Martes. Martes sang? Sang serum naman. Oh, okay. Kahapon. Oo, kahapon. Sang serum. Na amo na sir. Tiyan ba ko, ang balya, ay ano gali ako ni Claire, second cousin. Nga taga takas sa amo na sila. Amo na sir. May ano lang sir, ang kaagahon ko na nakita, nga pagpanghimos ko na ginangin pagmiod ko sa may dugo, stripe, may dugo. Pero sa diin, dugay naman, medyo gross sa dugay na kay taga brown na hambal ko basi bala kon lapos ya lang bala. Sa diin sa iyang habol na comforter ya na kay wala ti happy nang iyang kama mo. Habol na tuguro ang the stripe nga green Tapos may lapos, ti hambal ko, ay man ako nagano yan, hambal ko basi lapos lang gid man to bala. Ti kay daw ga brown na, medyo ga brown na ang dugo mo. Tiyan mo naman ang taong last ko nga ano git. Tapos nang saan mo siya nakitaan? gabi na nga to ang sang comforter. Ay, nang kuha ng dugo? Sang pagpanghimos ko sang Monday ti aga sir. Sa sulod isang parto. Galapta? Hindi man gito hindi man gito tanto kalaptag sir sa may mga giding-giding sa kilid man lang ka mga comforter to. Kilid siyang comforter? Sa kilid banda. Oo, diyan. Karang daw halos na kilid niya. Why man sir? Why ko man ginakita kay pagpiod ko lapad bala ng comforter medyo lapad. Yung piod ko lang siya kagin butangan sa may ulunan niya hipit man ulunan niya mo. Tapos sa moto sir pagka Martes nag-message ako sa iya aga mga 10 guro. Nagmuno ako sa iya nga ambal ko ng morning. Wala na ti stocks din nga cereal si kasi wala na ti bugas, wala na ti canned goods. Tiyan mo to sir, ti ginahula gyapon ko ako dira sa guay, bako kasi magpuli man siya, may dala man siya hindi mabuligan. Ti wala gid saya amo ganitong ano na ako kanday gatawag man ako kanday ugangan hambal ko wala gid ka puli. Ugangan sa din ugangan mo. Amo to sir sa sagwa wala Si sa diin. taga Barotak. Din sa Barotak. Sa Kabilawan zone 4. Kabilawan zone. Anong apelyido sa bana mo? Ganuhay. Ganuhay. Oo. So ikaw iya Sumbong. Oo. So nadala mo Sumbong. Sumbong. Sir. Sumbong. Oo. Wala gid idea sa natabo nga kuan. Wala gid sir kay amo na to gani ang ginano natingala lang ako nga sa isip ko lang kung nga ang ginbilin niya kita na si Cassie sa akon bala kay siya mismo naghambal nga hindi yan ay pagibilin si Cassie. Tihambal nakahambal ko nung nga naghambal si Claire nga ibilin niya ang iya bata kay tito niya. Sa utod ya. Saan siya naghambal? Sang pagpamangkot ko sa iya Sunday ti sa salakyan bala kami o sa gakaon na kami sadto nagmangkot ako sa iya mako nang ti mag-work ka din mo ibilin si Cassie dalon mo. Abala hindi ga ginabilin ko na sa ano danay sa may utod dia sa deka. Ginabilin niya kung mag-obra siya. Oo, ginabilin niya ti hambal ko okay na ay hambal ko basi maguhan man pala. Ti nag-okay man ako ti amo to pagka Monday ti aga nakibot ako nga wala na siya si Cassie ara da.